Aldın oqıw orayında islegen waqtımda bir adam keldi de, aldıma keldi. Kabinette men bar edim tek ol gezde, administrator qızlar hám joq edi. Men sonday-sonday úyrenejaqpan ITde, dedi. ITde úyrenejaqpan. Oy, ne, sebep nede desem, ITdiń keleshegi bar ǵoy, dedi, informacion texnologiyanıń. Ol sóytip bir ne, pálen kúni kelemen, pálen kúni kelmeymen, dedi. Al, nege desem, jumısım bar, dedi. Ne jumıs, qayerde isleysiz desem, ayttı da jumıs isleytin jerin. Ol jerge adamlar jańaǵıday bir zatın berip hám kire almay júripti da ol jerge. Parasın berip hám kire almay júripti ol jerge даже. Sonday jerler. Aylıǵı zor, jumıs zor. Háwes etetindey jumıs ta ol. Biraq ol adam ne bolıp isleydi eken? Buxgalter bolıp isleydi eken. Ol adam ne qılǵan? Buxgalterliktiń keleshegi joq dep esaplaydı eken da. Óziniń pikiri sonday eken. Sonday aylıqlı jumıstı qoyıp, ol taza kásip úyrenejaq. Sonday, sodan soraw kelip shıqtı. Házirden baslap úyrenbegen maqul deytindey kásipler bar ma ózlerde? Yamasa keleshegi, mına kásiptiń keleshegi parlaq dey me, ne deydi? Endi onı men sanap